fasteignamarkaðar, hann sveiflast alltaf á milli þess að vera kaupendamarkaðar og seljendamarkaðar. Kaupendamarkaðar í raun og veru markaðar í jafnvægi. Það stöðugt framboð af fasteignum og í raun og veru eftir því sem við líður inn á kaupendamarkaðinn, þá koma fleiri eignir til sölu. Kaupendur hafa betri tíma til að skoða fasteignir og þeir geta meira sig að farið heim, fengið sér kaffibolla, sofið eigninni, komið aftur og skoðað og síðan tekið ákvörðunum að gera tilboð. Það miklu meiri ró og svona afslappað að vera á kaupendamarkaði. Eitt sem einkennandi fyrir kaupendamarkað eru fyrirsagnir í fjölmiðlum. Þegar þú sér orðið eins og kreppa á fasteignamarkaði, fasteignamarkaði botnfrosinn, fær aldrei færi kaupsamningar í X tíma, þá veistu að við erum á kaupendamarkaði. Mér finnst miklu skemmtilegra að vinna á kaupendamarkaði. Hann í jafnvægi, þú getur gefið hverjum kaupenda miklu betri tíma og fólk getur tekið yfirvegaðar ákvarðanir í staðan fyrir að stökkva á næstu fasteign og kaupa hana hvort sem henda fullkomlega ekki. Kaupendamarkaðar líka í raun og veru lækkandi markaðar. En það sem gott að hafa í huga, ef þú ert að kaupa og selja á kaupendamarkaði, þá ertu bæði að kaupa á lækkandi markaði og seljandi á lækkandi markaði.